Minta doa kepada pian barataan dari Bapak Haji Hendra Gunawan yang akan melaksanakan baubat, yaitu ubat mata. Mudahan sehat sidin. Mudahan sehat dan apa-apa yang diniatakan sidin dan seberataan Allah Ta'ala kabulkan. ببركة سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Urang minta doakan jua nih supaya sembuh dari penyakit Siti Rohani binti Haji Inas dan Salasiah binti Muhammad Taufik juga. Ini ada urang dalam keadaan sakit jua. Mudah-mudahan ngaran sidin siapa namanya, Kasio bin Tronosono, agar dipermudah dalam menghadapi sakaratul maut. Mudahan kita semua dalam keadaan nyaman di dalam sakaratul maut, di dalam husnul khatimah, barkat Nabi barataan. Mudahan nang garing-garing sehat barataan dan yang pina belum lancar-lancar barataan dibarkati suratil Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ini jua keadaan kesembuhan ayah kami Muhammad Ali Rahman bin Siolo. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Alhamdulillah wa syukur, pada malam ini kita dikumpulkan Allah Ta'ala di dalam rutin pembacaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua selamat dunia sampai ke negeri akhirat. Yang ulun muliakan para habib barataan yang ada di sini, Habib Muhammad Segaf, Habib Alpi, juga Habib Yunus, Habib Eret, dan seluruh yang ada di sini, Habib Saleh Al-Khirit, dan juga seluruh habaib di mana pun berada. Kemudian guru-guru sabarataan. Alhamdulillah, sudah tadi ulun baru datang dari Banjar jam kurang lebih jam 5.30, disambut dengan hujan yang labat, kedinginan. Mudah-mudahan ini urang pina anu pang banyak nang kedinginan pinanya jua. Hujan. Mudah-mudahan babarakat barataan kita. Alhamdulillah, di Banjar sudah selesai menghadiri acara haul guru pamangkih Ayahanda Alimul Fadil Kiai Haji Muhammad Mahfud Amin bin Muhammad Ramli. Kemudian dilanjutkan dengan ke Banjar, ke Sabilal dan ke mana-mana menghadiri acara urang. Alhamdulillah, mudah-mudahan babarakat barataan, mudahan kita di sini barakat. Alhamdulillah, bubuhan Banjar manamui, batamuan di sana, uma menyambut luar biasa dengan sambutan nang ulun jalani tadi luar biasa. Mudah-mudahan bubuhan Banjar sabarataan batambah-tambah barakahnya. Nah, nang menyambut barataan mudah-mudahan babarakah dan mudahan berkat bubuhannya di sana, para aulia banyak di sana. Mudahan kita di sini bertambah-tambah barakahnya jua dengan berkat orang-orang soleh. Nah, itu. Walhasil ulun ini masih awak masih kada tapi anu, Bib ai. Masih kada tapi fit jua anu, perjalanan sehari dihantam 2 hari. Banyak bediam di jalan. Bila tuntung sampai di mana bediam, bais anu, besantai, jadi awak masih anu mulai. Soalnya ulun selama ke Banjar ini hanyar ini nang behimat urang begambar. Beribu sako begambar, besalaman tu jua, rami banar. Kada tahu jua apa nang disalamani urang, kada tahu jua, basorong tarus jua. Ada nang minta kacakakan susu. Maksudnya susu beruang. Nah. Lain susu, susu beruang. Ya, banyu susu, kalau susu beruang ada kacakakan susu beruang. Ulun mengacak susu bini ulun jua. Cuma bini ulun itu kegaringan, badatang kegaringan. Doakan mudahan sehat bini ulun sebenarnya. Minta doa mudahan sehat bini ulun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, itu. Itu alhamdulillah barakahnya luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi ke mana-mana kita ini dimuliakan Allah bukan karena kita yang mulia, karena Sayyidina Muhammad. Cobanya kita ini nah, kada karena Nabi, jelas sudah kada bakal mulia. Nabi Adam gin diulah Tuhan karena menzahirkan wujud Nabi Muhammad. Dilihat Nabi Adam, namun pada hakikatnya dasar nang berlaku di awak Nabi Adam itu memang wujud Nabi Muhammad jua. Nah, itu nang berlaku wujud Nabi Muhammad. Cuma amun dilihat itu Adam pang kisahnya. Lalu mulialah Nabi Adam dengan itu. Itu isyarat lawan kita. Mudah-mudahan kita ini dimuliakan Allah terus dengan berkat Nabi Muhammad. Sapaling kuat inya maandak Nabi Muhammad di hatinya, sapaling kuat inya maagungkan Nabi, maka saitu jua dapat keberkahan dari Allah, dapat rahmat dari Allah. Urang kada kawa handak dapat rahmat, handak dapat nikmat, amun kada inya bapiruhut lawan wujud Nabi, lawan mencintai Nabi. Apalagi amun menjauhi Nabi, apalagi Nabi dianggapkan sepele aja, biasa-biasa aja, itu kada bakal dapat itu. Biarpun sembahyangnya semalaman 3000 rakaat, kada lagi nang 100, 3000, kada lagi inya saking daripada asiknya sujud tuh, kada lagi becatik, betanda, rongkang jar ulun. Rongkang, kenapa lagi? Hidungnya bepesek, dahinya merongkang, giginya tepaculan. Sembahyang lawan Allah Ta'ala, tetapi di dalam sembahyang tu kada ingat lawan sabab sembahyang tu datang dari mana asal usul. Inya kada tahu lawan Nabi Muhammad. Tatap aja Tuhan kada meherani, habis ai. Jar siapa? Jar ulun, habis ai. Jar ulun paham aja kalau jar ulun. Ya kalau ulun tu saikung aja, kada dua. Nang boleh beulun tu saikung aja, kada boleh dua. Sayyiduna Muhammad. Nah, adapun nang kacungkungan ini itu gambarnya aja, itu kerongkongnya aja. Kerongkongnya, dalamnya sidin jua. Jadi cok aja kerongkong ni disuruh basalawat lawan nang isi kerongkong nang itu nah. Nah, kerongkong bahasa Banjar, iya kah? Kalau bahasa Inggris casing. Jadi amun handak nukar casing, casing HP, nukar kerongkong HP. Kerongkong HP. Urang Banjar nukar, adakah jual kerongkong HP jar. Maksudnya casingnya. Nah, itu. Ya kah? Mun kerongkong butuh pang napa? Salawar maksudnya kaitu. Nukar casing butuh kada nyaman. Kita santai aja malam ini, biasa santai aja napa. Nah, suara saya ini bukan pilek, dasar payat gitu. Karena imbah mengucup susu beruang tadi. Adanya pada. Oh, betul ya. Diapa itu, Beb? Betul. Beruangnya? Oh ya, diapai? Diapai beruang itu, diapai? Iya, iya. Kalau susu beruang memutihkan wajah, itu susu bini bisa apa? Bisa membeningkan wajah. Nah, katawa ke guru, sidin sudah rancak munyut susu ya lah. Pina bebening ini. Kita ini membaca fikih ini bujur aja fikih nang dibaca, tapi nang dibaca fikih ini kalakuan Nabi Muhammad. Kaya apa kita kada handak, kaya apa kita kada ingat lawan Nabi? Amun nang kalakuan fikih ini kalakuan Nabi. Cara Nabi sembahyang kaya ini, cara kan Nabi apalagi itu baudu nang kaya ini. Itu kan kelakuan Nabi semuaan. Kadada kelakuan kita nih, kita ini inggan menurut aja, maumpati sidin. Nang ngaran urang maumpat itu kada baisi, kada asli, ujar bahasa wahini KW berataan. Nang aslinya tuh Rasulullah aja. Makanya sampai ada hadis Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usalli," sembahyanglah ikam, jar Nabi, sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Ai allamtumuni, kaya apa cara sembahyang? Itu bagi nang kada melihat dengan ilmu, tapi anu, shallu kama ra'aitumuni, ai shallu kama, ai allamtumuni usalli, sebagaimana, ai hala kauni usalli, sebagaimana engkau melihat bagaimana tata caraku. Itu kalau kita nang itu nang kita nang kada melihat dengan ilmunya. Kalau orang nang melihat langsung kaya sahabat, inya melihat langsung. Nah, kalau kita ini asik lawan Nabi, karena mutabaah itu terbagi dua. Mutabaah zahir lawan mutabaah batin. Mutabaah zahir, ya tadi melihat caranya, nah kaya ini caranya sembahyang, kaya ini cara baudu, kaya ini cara puasa, kaya ini cara-cara kawin nang kaya ini. Itu ada cara, itu mutabaah nang zahir ngarannya. Cara minum nang kaya ini, minum tangan kanan jar ulun, basuh bahera tangan kiri, itu mutabaah lawan Nabi, ya kalo. Menulis amun kawa tangan kanan, jangan tangan kiri, kecuali memang kada kawa lagi diubah sudah. Umpamanya bilanya menulis kelepasan banyakan. Nah, itu mutabaah ngarannya. Mamuruk baju, baju kanan, tangan kanan badahulu, hanyar tangan kiri. Nah, mun kupiah kada usah nang kaya ini dahulu, langsung aja. Lalu pang aja. Jangan. Nah, itu aturan tuh dari Nabi, kita disuruh maumpat, itu nang zahir. Adapun mutabaah batin nang di dalam diri kita ni bukan kita, padahal kita, nur Nabi ada di awak kita. Nur Nabi nampak kacungulan di awak kita, di alam semesta ini nur Nabi ja berataan nang berlaku. Al kaun kulluhu zulmah wa anarahu zuhurul haq. Kaun itu samuaan kadap, samuaan zulmah. Arti kadap tu gelap, arti gelap tu kada tarang. Wa anarahu zuhur, nang menerangi si kadap tadi adalah kenyataan Allah. Zahirnya Allah itu, karena Allah tu bazahir, lalu nampaklah nang kadap itu, nang kadada jadi ada. Kenapa? Karena nang menjahit, nang zahir itu adalah kenyataan Allah. Siapa kenyataan Allah? Zahir Allah itu, zuhurul haq itu huwa Sayyidina Muhammad. Iya, nur Nabi Muhammad tu nang kata, nang nampak tuh, nang di awak kita nang baik. Nah, kita lihat ini nang di dalam tuh nurnya jua berlaku, nur nang itu nang begawi. Ini ngarannya zahir dan batin. Mana ada kita, huwal awwalu sidin, huwal akhiru sidin, huwal zahiru sidin, huwal batin. Siapa nur itu? Rahasia Tuhan, kelakuan Tuhan, kebesaran Tuhan, keelokan Tuhan. Jangan dicari lagi Tuhan. Tuhan sudah nampak di situ, simpun Tuhan sudah di situ. Simpun sudah. Mencari siapa lagi? Makanya begitu kita memuji Nabi, otomatis memuji Allah. Ujar Allah Ta'ala di dalam hadis kursi. Ujar Allah Ta'ala di hadis kursi berbunyi, "Ya Muhammad, man dzakaraka faqad dzakarani." Wahai Muhammad, siapa nang menyebut engkau, maka sungguh ia menyebut aku. Siapa yang mengingat engkau, berarti inya mengingat akan aku. Wa man ahabbaka faqad, wa man ahabbani, wa man ahabbaka faqad ahabbani. Siapa yang mencintai engkau, maka sungguh inya mencintai aku. Jadi kalau kita mencintai Nabi, otomatis sampai kepada Allah. Kenapa? Karena Nabi Muhammad itu ulahan Tuhan yang paling hebat sudah. Kadada di alam semesta. Alamnya kada kalah lawan Nabi Muhammad. Alamnya tuh kalah. Mun kadada Nabi, kadada alam. Nah, adakah nang tuha pada alam? Adalah titik pera. Kan alam tuh bisi kalau kakak titik pera ngarannya. Ayo mbak dukun, lagu dulu. Itu begayaan aja nih tuh, jangan ditakuni kena orang sana bingung pulang. Alam aja kalah Rasulullah. Nah ini, jadi Tuhan maulah alam karena sidin. Jadi amun memadahkan Nabi Muhammad tuh biasa-biasa aja, kira-kira sama memadahkan ulahan Tuhan tuh biasa-biasa aja. Mun kita memadahkan ulahan Tuhan biasa-biasa, gawian Tuhan, ulahan Tuhan biasa-biasa, biasa-biasa, apa itu menghina siapa ngarannya? Mahina Tuhan, Bib ai. Tuhan nang maulah. Contoh, ini rancak dibubuliki, ini aja kisahnya. Biar jadi, inya bila rancak dibubuliki, ingat. Urang tu kawin rancak mambubuliki. Kena malam isuk buliki pulang. Padahal jaka dimasukakan aja ranai nah. Nah, dikeluarakannya pulang. Dimasukin semalaman nang kaini-kaini aja nah. Masuk, keluar, masuk, keluar, masuk, keluar. Ini terus terang aja nih, kada lagi terserah handak mengadakan ceroboh, terserah, off to you. To you up, terserah aja. Yang penting itulah keadaan saya, Bib ai. Kan masing-masing ada bisi karakter masing-masing. Energi apa tadi? Adanya pada sudah baru dipadakannya. Biar aja orang memadahkan apa karena ceroboh letakannya aku jua, muntung muntungku jua. Aku nyambat butuh, butuhku jua. Mun ikam bahiri sambat butuh ikam sorang apa? Nah tuh. Nah, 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 nah. Nang penting tu asik lawan Nabi. Bukan maasiki palir pang, Nabi. Itu kan kisahnya aja ngintu. Tapi amun kadada palir, adalah muha kita ni barataan. Ni nah, muha barataan ni bakas palir barataannya. Ayo, siapa nang wani mendustakan? Aku tempeleng banar. Banyu butuh barataan nang ini asalnya. Nah, imbah dikuncang lah. Nah, masukakan ke bini. Bini nang maayak mana. Hasilnya kaluar banyu menek. Banyu butuh kaluar. Merasalah kita nih bakas banyu butuh nih. Saikungan ni banyu butuh barataan nih. Kan aku ni bakisah sebujurnya nih. Wan. Pak Haji Nanang nih, saikungan banyu butuh nih. Ulun ni sudah ya pang nih. Ya kah? Itu tuh kisahnya. Hon, nang itu nang penting. Ayu sampai nang kaya itu Allah Ta'ala baucap. Siapa nang maingat ikam, sama inya maingat aku. Siapa mamuji ikam, sama inya muji aku. Siapa nang apa lagi tu, anu menyebut ikam, sama inya menyebut aku. Saking tingginya makam kedudukan Sayyidina Muhammad. Dipadahkan sama lah nang ini. Bungul, memadahkan sama tu bungul. Abah lawan mama aja kada sama. Anak lawan kuitan kada sama. Ya kalo. Aku nih, aku bisi anak. Anakku aja kada sama dua aku. Nang tuha, nang nomor dua tu Muhammad, mancung banar hidungnya. Aku mah nang kaya ini aja lah. Tapi aku kada apa-apa, nang penting aku bahinak lancar. Ujar bini, uma, jar kasihan hidung pian ni pesek. Kada apa-apa jaku. Nang penting di bawah mau mancung lah bisa. Mun di bawah ni mau mancung banar. Makin dipingkut-pingkut nang kaitu, Allah jar. Kenapa jadi nang kaya ini? Ada nur di situ. Nang jadi mancung tu karena ada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakanya kada nur Muhammad, letoy. Ya Allah lana bisa'adah. Wa dzakarasma rabbihi fasalla, seperti wajah karasnya, karas banget. Ini kisah ini begayaan, tapi bujur-bujur begaya nih. Han, handak bersih hati kada lain jua. Handak tuntung bersih hati kada lain jua. Musti ka Nabi jua kesimpulannya. Imam Ghazali mengarang kitab Ihya Ulumuddin mulai juz awal sampai juz 4. Banyak kita, apa isinya? Samuaan mengisahkan kelakuan Sayyidina Muhammad nang itu. Kada memadahkan kelakuan nang lain, nang lain ujar Tuhan, akhliqu takhallaqu bi akhlaqillah. Ada jua akhliqu bi akhlaqillah. Baakhlak ikam dengan akhlak Allah. Kaya apa kita handak baakhlak, baakhlak Tuhan? Kita aja kada pernah melihat Tuhan. Nang kawa baakhlak lawan akhlak Tuhan itu hanya Nabi Muhammad aja. Karena sidin pernah melihat Tuhan, mintu aja tuh kisahnya. Mun kita nang ini akhliqu bi akhlaqi Rasulillah. Kita baakhlak lawan akhlak Nabi, karena Nabi nang pernah melihat Tuhan. Bila sampai akhlak kita kepada akhlak Nabi, hakikatnya iya sudah datang daripada Allah. Karena itu Nabi aja nang tahu. Makanya ujar Tuhan, al insanu sirri wa ana sir. Aku rahasianya, inya rahasiaku. Dan nang tahu Nabi Muhammad itu siapa sebenarnya hanya Allah aja. Dan nang tahu Tuhan itu sebenarnya hanya Nabi Muhammad aja nang tahu. Kun hujat Tuhan. Nang lain kada. Nah, kita baumpat di situ aja, baumpat. Ya Imam Ar-Rus, ya sanadi, anta ba'dallahi mu'tamadi. Anta ba'dallah. Sasudah Allah, pian yang umpati. Karena yang tahu dengan Allah, pian ya Rasulullah. Han rami kalau kisah nang kaya ini. Rami banar Bapak yang kaya ini. Rami banar. Rami banar kisah nang kaya ini. Jadi rami, lalu kencang jua menuntut ilmu, mengaji fikih kencang jua, tauhid kencang jua, mengaji tasawuf kencang jua. Kenapa? Handak batamu Nabi pang. Bila sampai ka Nabi, kena Nabi nyampe kita ini setor muha, setor badan, setor macam-macam lawan Nabi. Silaturahmi terus lawan Nabi, silaturahmi terus lawan Nabi. Kena Nabi nang manyampaiakan lawan Allah. Jibril aja kada sampai lawan Tuhan. Kalau inya si Jibril, tapi kenapa sampai lawan Tuhan Jibril? Karena inya Nabi Muhammad jua di situ ada. Ada di situ Nabi Muhammad. Kalau sampai ya, nang dipandang Tuhan tu kan Jibril pang, tetap ai Nabi Muhammad jua. Nurnya di situ barikit. Han, ini kan rami banar ini. Untung lah bisa, untung banar. Untung Guru Sekumpul bahari nini, jadi nang dipikirakan sidin, nang dimusyahadakan sidin, nang dipikirakan sidin, nang diingatakan sidin, nang digawi sidin, nang dituju sidin, makanya babarakat banar, babarakat banar. Jamaah streaming yang berbahagia. Rupanya ada streaming. Streaming. Wah, jamaah YouTube yang berbahagia. Sebutnya bukan YouTube, YouTube. YouTube. YouTube, engkau tobat. Ayo tobat, raja'a, kembali ke mana? Kembali kepada Nabi Muhammad. Macam-macam aja sidin mamadahi ulun ni, macam-macam aja. Pian ni mendangarakan kisah sidin di awak ulun nih. Kemudian kita menyambung sedikit lagi, kurang lebih 2 jam. Nya biar awak ni pina uyuh, amun kisah Nabi pian rami aja. Karena nang itu nang jadi anu apa jurung anu apa jurung, apa jurung, Beb, ngarannya nang tenaga tu apa ngarannya, tenaga, tenaga, tenaga tu apa? Energi. Wah, kenapa hanya bilang pian? Nang kalau orang tu katuju kisah Nabi, berenergi awaknya. Ya kalau sedangkan jamu aja bisa bola energi, apalagi Rasulullah. Sedangkan seluruh energi min Rasulillah. Betul lah. Assalamualaikum, Guru. Anu, satumat dulu lah, sedikit lagi nih. Nggih. Ini di mana pian, di Banjar kah? Ini di Banjar kah pian, Guru? Oh, kira pian ada bini anum tadi. Nggih. Nggih. Anu, menerai jam hanyar nah. Nggih. Ulun ni bapujung jua bubuhannya jam hanyar, gampangan. Halo, Guru. Nggih. Ini Guru Ahmad Mubarak di Banjar. Nah, itu. Handak mangawinakan ulun. Nah. Lawan siapa kada tahu jua. Lah, Guru lah, selamat lah, nggih. Nggih, ini masih masuk sedikit lagi, masuk lagi nah. Malalang tanggung lah, jong kada masuk ya lah. Sedikit lagi masuk, sedikit lagi. Sudah, sudah, sudah terbuka. Sudah terbuka, sudah muaranya nah, tinggal sedikit lagi tunjul nah. Bila sudah masuk tuh, ha, iya sudah tak. Nggih lah, kira. Ya, ya. Kada gampang. Banar. Ada Nur Muhammad jua di sini sekali bapander. Jakanya kada Nur Muhammad kada bapander kata. Wan. Canggih, cangkal bahutang ngalih ditagih dulu. Munnya nukar bahutang kan canggih kan. Mantap banar, luar biasa. Pun, siapa datang? Siapa datang? Datang. Oh ya. Ya. Santai aja, main santai aja main. Ujar Guru Juhdi, santai aja, santai aja Guru Juhdi. Ya. Aturan masuk ke kakus. Nah, ini ada aturan masuk ke kakus. Siapa itu? Hujan kah? Oh ya. Ya. Iya, iya. Oke, hujan. Nah, ini ada ganti kita, alhamdulillah berkah kita loh. Iya. Jadilah aturan masuk kakus. WC, WC itu waste, anu, water closet. Sunat mendahulukan masuk dengan kaki kiri. Itu Nabi tuh kita. Nabi tuh kalau masuk WC batis kiri badahulu. Dan keluarnya dengan kaki kanan. Jadi imbah masuk WC, imbah batis kanan badahulu. Eh, kiri badahulu. Hanyar batis kanan menyusul. Jangan sampai kada menyusul. Bila batis kanan kada menyusul, berarti orang tuh pacang teberangkang di tengah lawang itu. Hantu gawian Nabi tuh, gawian Nabi, gawian Rasulullah itu. Kita mau nuruti. Jadi kalau kita nang batis kiri badahulu lah, nah, nah batis ini sebelah, nah, nah ini lawang umpamanya, kaganalan lawangnya, nah, nah begitu kita masuk ke batis kiri, nah ingatakan, aku mau umpat Nabi Muhammad, nah kiri badahulu. Jadi batis kita tuh makmum, batis Nabi tuh kita lihat imam. Nah, ya Allah. Lalu mau umpat, lalu melihat kita Nabi, melihat kita, mau tambah hati kita, kenapa jadi batis ini bergerak? Itu nang zahir dan batin tak. Nah. Bebacaannya gin sebelum masuk. Bacaan masuk WC sebelum masuk. Nah, kan. Nah, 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 lah, ini lawang lah. Nah, jadi ini lawangnya nang garis ini. Memasukinya itu bebacaan dulu sebelum masuk. Bacaan masuk WC, "Bismikallahumma ahya wa amut." Bacaannya. "Bismikallahumma ahya." Kenapa jadi bacaan itu? Mbah guring di WC. Orang bacaannya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is." Sidin kada. "Bismikallahumma ahya wa amut." Baik sampai ke WC, teguring. Masuk WC teguring ya, apa kabar? Dikira orang mati, sekali guring, mengaruh. Guring, nyaman banar rupanya di situ. Ada yang sudah berokok di WC nah. Tipus, tipus tuh rokok. Teguring, gugur punya rokok ke kepala butuh, ya hangit tak. Nah, jadi sebelum masuk bebacaan, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi." Nah, doa nang dibaca tuh kan doa Nabi jua dan doa kita. Kita ini menghafali doa orang. Mana ada hebat kita nih, bapak ada hebat datang di mana? Mun ampun orang aja dipakai. Kupiah, kupiah orang minjam, dipinjami orang aja. Nah, jeneng kupiahku pakai ai. Maulah kita mengakui, maulah baharat-harat kita. Mun ampun orang, biar cincin larang, biar jam larang, biar baju wol, biar duitnya banyak, bekabat-kabat, tapi ampun orang. Wah, pina pembualan. Tapi ampun orang. Dosa yang paling besar tuh mengakui ampun. Mengakui ampun orang. Ini ampun Rasulullah. Doanya aja ampun Nabi. Iya lah. Makanya bacaannya bismillah apa teh? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi. Nah, ujar Nabi pulang ilmunya ilmu. Kalau tuh tahu ilmu tuh nur jua sekalinya. Nang tahu tu Rasulullah jua sakalinya. Nah, jangan sabalah kanan, kada mutabaah ngarannya. Makanya babacaan dulu, kecuali kan kada ingat lagi sudah, kahandak apa, kada ingat lagi. Nah, nah, itu baingat ai, baingat ai lah. Nah, baingat, baingat, baingat. Jangan jua masuk itu baluncat. Kada mutabaah, kadada Nabi tu baluncat masuk WC. Jangan jua terlalu panjang. Jangan jua nang itu kalau pina tadangsar. Tadangsar itu bila katuhukannya bisa jadi bahasa Arab tasumbalit. Tasumbalit kapalanya, taikat bigi palirnya lawan bulu butuh. Bibinian bisa kada mau katawa nang kaya ini, ceroboh banar jar. Tapi di kalambu inya nang bahimat nah. Kada mau katawa tapi nah, uma abahnya jar, ganalnya ampun pian ini jar. Uma kur semangat. Lalu sadar, bibiniannya sadar, aku nang kaya itu pang, astagfirullah ya, tasalah pang aku, mun nang kaya itu katawa jua aku jar, hahaha jar. Iya, nang di bapanjang ampun laki tu bapanjang, 3 meter bapanjang kada gampangan, matarik banar lebih baik. Mengeradau kisah lah. Tapi bujur aja nih. Nah, gulabas. Nah, batis kiri badahulu. Kena kalaunya masuk, kalaunya kaluar, babalik, batis kanan badahulu. Kanapa? Karena di kiri tinggal aja. Nabi nang kaya itu. Bagus kanan pada tapaulan, mudah-mudahan saraba kanan, mudahan masuk ka pintu surga, karena surga sabalah kanan. Nah, sabalah, makanya Nabi Adam ketika mengoleh ke sabalah kanan, tatawa sidin. Bila menoleh ke sabalah kiri, manangis sidin. Kanapa sidin mengoleh ke kiri, ke kanan tatawa, ke sabalah kiri menangis? Karena di sabalah kanan min ahlin nur. Anak cucu sidin nang paham, pinandu, mengenal nur. Nur siapa? Nur asal usul diri sidin, yaitu nur Sayyidina Muhammad. Entah hambur duit nah. Nah, jadi itu. Sedikit lagi lah, sedikit lagi. Nang kadua, nah, nang kadua kan kajung ya, nang kadua. Waktu handak masuk, nah, itu tuh handak masuk, ini waktu handak masuk tadi lah, mengata doa sunat hukumnya. Sunat itu bila digawi bapahala, bila ditinggal rugi. Itu gawi ya. Ingatakan mutabaah zahir lawan Rasulullah, membaca nang baca Nabi, mutabaah batinnya jangan sampai kita talupa, mudahan diingatakan tu. Ingatakan nang membaca itu nur Nabi itu jua. Sidin tu jua nang membaca. Ini kada bakukulitan lagi nih. Bah, bakukulitan jadi pahala, mun pian maamalakan, ulun dapat jua pahalanya, habis ai. Inggih, maharap anu, maharap nang barakat tadi tu, barakat Nabi. Kesan kita jua di akhirat supaya salamat habis ai. Bacaannya napa? Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Artinya, dengan nama Allah, kacamata. Ya, sudah. Ada yang kacamata di sini kada ingat. Semalam pernah jua kita kada ingat bakacamata. Jadi kacamata tu diandak di sini nah. Kacamata diandak di sini nah, bingung mencari nah, kaya itu nah. Mana kacamata jar? Kacamataku mana kacamata? Ada orang bahari kalau nang sarik wan anak, anaknya dipukulinya. Gara-gara kacamata jar, sarik. Nak jar, mana kacamata abah nih jar? Mana tahu bah jar? Mana kacamata nih jar? Kakanakan di sini mucil jar. Kenapa kacamata abah kada dicari, kada dipeliharakan? Sudah tuhuk nih mencari kacamata. Mana bah? Mana anaknya? Sudah tahu bah jar. Rupanya melihat anak, bah jar, tu yang di kapala pian tu apa jar? Kenapa ya bapadah sidin? Kada boleh penyarikan tuh, kada boleh, kada boleh penyarikan. Apalagi menempeleng bini, menempeleng anak kada boleh. Siannya Nur Muhammad jua dalam. Dipadahi itu salah ya, Pak. Sebakarasan tah. Munnya mamanya luput, mendangar pulang anak nih. Nah, anak nih bersebelahan guring lawan mamanya, abahnya. Maka kada tembok kain aja. Jadi ujar nang mamanya, ujar anak, ujar nang lakinya, anu mamanya jar. Bilanya lepas, bilanya luput, aku ikam manganaakan. Ujar nang bini. Ujar nang bini jua abahnya jar, bilanya luput, bilanya ulun luput, pian lah manganaakan. Jadi bilanya, ujar nang lakinya, bilanya aku luput, ikam lah manganaakan. Bila jar bininya ulun luput, pian lah manganaakan. Anaknya mendangar, munnya luput pang bah keduanya jar, kadada muha ikam nak ai jar. Nah. Wan. Jangan sampai luput. Mun luput kadada muha. Jangan sampai luput. Jangan sampai luput. Ka Nabi aja kita habisnya. Bilanya lepas pada Nabi, luput sudah bertahan. Luput, luput. Innahu min lufut. Artinya, dengan nama Allah, hai Tuhanku, bahwasanya aku berlindung dengan Engkau dari seton-seton laki-laki dan seton-seton perempuan. Ini jangan setan, seton. Ini bahasanya gitu. Ya Tuhanku, ya Allah, ya Tuhanku, bahwasanya aku berlindung dengan Engkau dari seton-seton laki-laki dan seton-seton perempuan. Seton. Yang kedua, setelah keluar sunat mengata, nah, habis keluarnya sudah simpun batis keduanya di luar pada WC, lalu membaca ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba anni al-adha wa afani. Di dalam kitab Syarah Sitin dikatakan ghufranaka itu sunat membaca tiga kali. Ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka. Alhamdulillahilladzi adhaba anni al-adha wa afani. Bacaan siapa nang ini? Bacaan Nabi Muhammad. Ini Nabi nang mengeluarkan bacaannya. Kita menyalin ke muntung kita. Karenanya ada nur di muntung, lakas aja nya masuk ke sini. Munnya kada nur, ya nang memadahakan biasa-biasa aja. Nah, kadang-kadang orang membaca nang kayak ini jua, tapi lawan Nabi kada ingat. Ibarat mata itu picak sebelah. Mata dua biji cuma picak sebelah, guru ai. Nang zahirnya batinnya kada. Atau nang batinnya aja zahirnya kada. Ini mesti komplit tuh. Supaya sempurna, sempurna. Ji samsu. Jiwa sampai surga. Ya kalau ji samsu dua tiga empat, bini dua tiga empat boleh. Sempurna, sempurna, sempurna. Minta, minta lawan kawan rokok sempurna. Sempurna dua tiga empat. Jadi kalau bini dua belum sempurna lagi. Kalau bini tiga belum sempurna. Kalau sudah empat sempurna. Tapi kalau kada dapat bini empat, nah itulah curhat kita itu nang kita pikir. Dua aja kada kawa, apalagi empat, kayak apa? Bukan takutan, tetapi gair saja. Ngalih gair, ngalih gair, ngalih. Mudahan ya Allah jadikan ulun, jadikan ulun ya Allah manusia makhluk yang pemberani. Ya kalau bukan basa-basi. Bukan basa-basi. Masam liur basi. Kita ini rame-rame aja hidup lah, rame-rame aja, rame-rame. Biar aja orang mendengarakan tuh, mau juga pina ketawaan, biar aja. Daripada betangis yang kada beampihan. Di situ tuh, betangisan, ngalih bisa betangisan ini. Munnya ketawaan rame jua sedikit, kawa jadi bebenderi, munnya menangis ngalih banar. Nyaman. Kaya apa handak menangis amun di hadapan rahmat Allah Ta'ala baikungan. Rahmat nang paling besar Nabi Muhammad, pungkala rahmat Nabi Muhammad. Rahmat sembilan, Berapa? 100 rahmat, sabuting rahmat Tuhan. Nang sabuting ini kepalanya. Siapa kepalanya? Habibullah Muhammad tuh. Nabi Muhammad tuh membagi-bagi rahmat tuh bukan di dunia aja, Pak. Nabi Muhammad itu membagi rahmat dunia wal akhirat. Anta fid dunya wa ukhra rahmatun lil alamina kullu miftahil jinani malikul mulki habaka. Wah, kaya apa? Ya Nabi, salam alaika. Salam alaika ya Habib. Allah alaika. Kaya apa lagi hebatnya ini? Sudah disediakan Tuhan Nabi Muhammad, masih aja kada mau parak. Memaraki Tuhan, Tuhan diparak ya Tuhan, ka situ nah, ka situ nah, ka situ nah, jar Tuhan. Masih aja pian kaya Allah, bah, ujar urang di pusat bebagi anu, bebagi apa tuh lah, bebagi gaji urang kantor. Sudah kukirimakan liwat masing-masing di kantornya, kada usah lagi mencari ke pusat. Mengarasi jua ke pusat mencari, ujar urang pusat, apa ikam sudah ke situ nah, ke situ nah. Nah, ya kan? Ada urang ujar wahini itu apa tuh sudah dah? Anu, apa, struktur apa namanya? Strukturnya tuh, yang setruk pang, struktur tuh ada. Nah, sama salahnya bebe lain itu. Sudah ada aturannya kaya itu nah, ngalih-ngalih. Aturannya sudah ada kaya itu. Ada wadahnya masing-masing sudah, kenapa jadi bakal masih mencari Tuhan jua? Ya Tuhan ka situ nah. Di situ aku ada, di situ aku ada di situ. Menyusu kan di sini. Kenapa menyusu di sini? Di sini, ini wadah susu. Kenapa dikatakan susu ini di susu? Karena dia mengandung air, air. Nang diminum tuh bukan ininya, airnya itu nah. Tapi kawalah kira-kira mengambil air susu mun kada di wadahnya ini dulu. Makanya Allah Ta'ala bas murah diulahakan sidin pentil bibinian tuh nah. Eh, bujur. Ndak bohong saya. Maisap. Ai, barataan jua lah, lagi halus. Nenen kan ASI, air susu. Kadanya kita kalau pang digunting pun ibu diambil kada, ada wadahnya. Nah. Oh, ada nang bakunyut, behimat. Nah, oh ya. Aku ini kan ini pagat gigi ini nah. Anu patah gigi, gigi patah, sakit patah. Nyaman di sini. Jadi pentilnya itu diandak di sini nah. Nah. Berikit nah. Ujar bini, eh, kada, kada kumpacul laginya, berikit ini. Untung ada ini nah. Nah, ujar gigi, untung ada saya. Ah, jangan, untung dua, Bib, eh. Untung dua. Jadi yang diambil tuh bukan ininya, tetapi yang di dalamnya. Bapisah lah, kada bapisah. Di mana ada susu, di situ ada banyunya. Bujur kada? Nah, makanya kalau kakanakan tuh rancak umur, hanya ada jua kakanakan tuh nang urang babaranak tuh nah kada mau, kada mau, Bib, eh, susu kada mau keluar. Ada nang urang baranak tuh kada mau, kada mau, anu ya, sakit bengkak cuma kada mau keluar, ada tuh. Maka dibawa ke Tambaan, ke tukang baobati, ada dokter atau bahari bidan kah, diketek, ada bacaannya tuh, ketek susu tuh, keluarnya ada tuh. Nah, amun kada mampan jua, nggih. Nah, itu katuk, apalagi sayur apa tadi? Oh, katuk salawar kan. Ada jua anu rancak lalu nukar ke dokter, ke apa tuh, apotek nang kompa itu kalau. Nah, kompa itu nah. Mun kada mempan jua, nah, suruh abahnya mamancingakan. Mun abahnya mamancingakan tuh, kada lawas tuh keluar tuh. Keluar sarabanya keluar tuh. Mamanya gin begarak. Mun anaknya maisap, mun anaknya maisap biasa-biasa aja, namun anaknya maisap paling kaya itu aja. Mun abahnya maisap kaya kai guru nih. Pendeknya itu begarak pang aja. Supaya jangan mengantuk. Ini obat kada mengantuk mintu aja. Amun ulun kada belucu-lucu baca ini, mengantuk ulun nih. Cuma kena kisah susu lah, sigar. Ya kan? Handak mencari Allah kada kawa. Maka carii jalannya. Ini tarikat ngarannya, jalannya. Jalan menuju banyu susu ada wadahnya. Ngarannya payudara. Dara payu banar. Jadi kita tarikat jua jalan menuju kepada Allah, mana turuk-turuk ke jalannya? Jalannya menuju mengucup Habibuna Muhammad. Maisap berkat Nabi Muhammad, maka Tuhan akan menampak di situ. Nah, kawa pang handak tahu la ilaha illallah musti liwat Muhammadur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Malam ini biar aja baramian kita, tapi yang penting mudahan ada masuk lah barataan lah. Ulun terima kasih dulu Rasulullah nih. Rasulullah madahi kita terus nih. Ini Rasulullah madahi dan kita. Udin kada madahi. Guru Udin nang madahi. Guru Udin madahi pintar banar. Guru Udin tu pintar banar. Ulun bah, Guru Udin, ulun bila mendangar Guru Udin, uma senangnya hati. Allahumma shalli alaih. Hebat banar Guru Udin tu. Mun Udinnya bungul, gurunya harat banar sekalinya. Ya kah? Mun bini Guru Udin pang hanya saikung. Jangan dipikirakan yang itu, abah mikir. Mun ikam mikirakan, aku bingung jua tu umpat. Nah, lalu jar sidin membaca ghufranaka alhamdulillah adzhaba anil adza wa afani. Bujur-bujur bacaannya. Bagus jua kita suruh bebacaan tu bujur-bujur bacaan. Ini anu-anu mana? Masih bagus, masih banyak, ada waktu masih belajar memfasihakan bacaan. Jangan diletakkan bacaan kada bagus, belajar. Mun nang tuha kan mungkin sudah odor, sudah giginya ada nang patah, macam-macam lah. Tabulik-bulik bacaan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nyambut urang tuha. Baca Fatihah aja kadang-kadang model kaya bakalahi. Ada nang menggisang gusi aja baca-baca. Ya, ada jua nang itu. Belajar kada kawa lagi sudah sidin. Belajar sidin jua kada mau jua belajar lagi, supan jua. Padahal kada mesti, kada boleh supan pang aturannya. Ya kah? Supaya bagus bacaan. Ya kalau kaya ajan tuh. Ini kita gini, ajan bacaan, ajan itu perlu jua mengiau orang. Orang ajan tuh mengiau orang, memanggil orang. Mengiau orang ini amunnya nyaman didangar tuh, orang katuju datangan membaca, mendengar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Subuh apa? Batarhim. Salatu khairum minan naum. Ya kalau batarhim. Batuntung. Jamaahnya segitu aja orangnya. Imam lawan makmum aja berdua. Pidato si kaum, ujar si kaum. Basubuh tuh, basubuh tuh. Sidin kalajuan, maksudnya basubuh tuh, tuh tuh orang banyak utuh. Basubuh tuh, artinya basubuh tuh hai, basubuh ikam basubuh. Kada sing kalajuan, gigi kada. Basubuh tuh, basubuh tuh. Oi, orang kampung, basubuh tuh, basuh butuh. Nyahuti, menyahuti di lo, sudah dibasuh. Nah, pas. Han, ya kalo rame kalo tak. Sampai jam 2, jam 12 rame aja nah kayaknya. Asal basobo tuh. Samalaman kai orang basobo tuh aja dikira bahantup lawan bini, dikira main lawan bini, kai nih kisah bahari kai, kai kada lawas mandi basuh, mandi basuh. Sakalinya sini kada main, kada anu, gilianan bini menggeliming aja kaytu nah. Kaya apa anak mun kada hidup. Babaya intuk pulang ketawakan bini. Nah, bini mungkin basuh gilianan basuh lagi. Timbul jar kaum tuh, basuh butuh, basuh butuh. Aqimus shalah. Dirikan sembahyang. Urang bujur-bujur. Aqiqat. Aqimus shalah. Dirikan sembahyang. Karena nya bungul. Aqimus shalah. Aqimus shalah. Sakalinya rupanya masang kabal aki itu salah. Aqimus shalah. Itu juga mok sudah, kena pulang kita. Ya, itu pasti bisa. Amun ingat ya. Itu aja kita mudahan kita nang iyanya itu kenapa? Bila nang bujur maumpati Nabi. Bila nang kada bujur lain Nabi. Artinya kita disuruh babulik karena kita asalnya datang daripada Nabi. Cobanya kada Nabi, Allah kada menciptakan alam, termasuk kita ini alam jua. Jadi si alam ni ngarannya far'un. Nabi tu ngarannya aslun. Asal usul Nabi Muhammad. Aslu kulli maujudin. Kulli makhluk aslun, asalnya Nabi Muhammad. Si makhluk itu far'un minan Nabi. Far'un. Cabang, wa minhu tafarra'al wujud khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma. Dari sebab Nabi itulah lalu ada kita berada. Kita ini aspas far'un. Makanya ujar Guru Sekumpul, raddul far'i ilal asli. Kembalikan nang furu' ini kepada nang asal. Jadi kita nang bungul, kita nang ini, nang alim Nabi, supaya kita kealiman Nabi ada wadah kita, maka balajar. Walaupun kita balajar, tetap alim, tetap alimnya tu ampun Sayyiduna Muhammad. Allah ini mana? Allah tu jadi rahasia Nabi sudah. Bila kita menyebut Allah, ada Nabi di situ. Ada. Ya kah? Wujud artinya ada, mustahil tiada. Tuhan tu bersifat wujud ada, mustahil tiada. Dalilnya Nabi unda. Unda tu siapa? Unda tu Nabi. Ya kalo? Unda tu Nabi. Nabi tu dalil Tuhan ada. Ya kah? Bau begembiraan, rame kita. Nah, itu yang disampaikan pada malam ini. Alhamdulillah, mudahan kita selamat dunia akhirat. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita beberkah berataan. Sebagaimana kita gembira di dunia, mudah-mudahan sebagaimana Nabi kita digembira dunia, mudahan digembirakan Tuhan sampai ke akhirat. Berkat Sayyidina Muhammad nang ampun gembira. Wallahu a'lam bishawab, intaha minta ridha, kita sambungannya. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بحق سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أن تقضي حاجاتنا، يسر أمورنا مع الراحة لقلوبنا، اقض حاجاتنا والمسلمين، سلمنا يا الله. نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا كثيرا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب زدنا علما وارزقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم ارزقنا إخلاص في طلب العلم وفي نشره في جميع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والظالمين. أعل كلمتك يا الله. أهلك أعداءك وأعداءنا وأعداء دين الله خصوصا يا الله. في روهينغيا وجميع البلاد yang memusuhi orang Islam. أهلكهم يا الله، أهلكهم يا الله، أهلكهم، أهلكهم، أهلكهم يا الله. بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. برحمة، اللهم اقض حاجتنا وحاجة المسلمين. برحمتك لا تفرق بيننا وبين حبيبنا في الدنيا في القيامة. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا، ربنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.